Hola a todos, yo soy Minions Batch y les traigo cómo hacer una chimenea en Minecraft. Chicos, antes de comenzar les quiero decir que muy pronto estaré subiendo los que les gusta el micro o el fútbol o fútbol sala. Estaré subiendo algunos trucos para que los practiquen y que estén atentos para que los vean. Chicos, esta chimenea funciona así. La chimenea funciona así. Vamos a hacer. Vamos a hacer un hueco, 3, como que me confunde, no sé.
fácil, pero chico. Ahora vamos a hacer visto la chimenea. Prendemos y apagamos. Adiós. Chicos, espero que le hayan dado like a este video, que se me suscriban al canal, que me encuentran en Facebook como Jordan Mazo, que busquen a Hero Tricks Online, en Facebook también, y en YouTube en el canal de
Fieltis Online, el que está en la pantalla, un gran deportista, espero que lo apoyen a él y a mí. Y adiós. Un momento. Pero